sukses akan masalah patanahan, masalah pawatasan diatur sukses, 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 sukses ulah titian nu pinang sari paling panjang. Hasil ekspor non migas nang meningkat, sukses pendapatan, membagi gawian gasan rekanan, sukses dijalankan. Berkat kemurahan Tuhan jualan, anak sukses nang lancar, gawi masyarakat wan pemerintah, sukses nang berakar. Hulu Sungai Utara berisi kandang dan pembangunan kerja, kerja, kerja. Kebersamaan bawah gawi sabarataan amalakan, semangat etos kerja gara-garanya juang bahi matasan, sukses, sukses, rela ikhlas bakurban gasan sabar